Wel, helo, prynhawn da i chi gyd a croeso mawr i Gwis Cenedlaethol Siarter Iaith Cymraeg Campus. Cwis sy'n llawn hwyl wrth i ni geisio ateb cwestiynau diddorol iawn am Gymru ac am y Siarter Iaith. A warm welcome to Cwis Cenedlaethol Siarter Iaith Cymraeg Campus. A fun-filled quiz as we try to answer some very interesting questions about Wales. Nawr, dwi'n gwybod eich bod chi gyd yma yn gweithio yn galed iawn yn eich ysgolion ar eich cynlluniau Siarter Iaith Cymraeg Campus, a llawer ohonoch efallai yn rhan o griw Cymreictod eich ysgolion. I know you're all here working hard in your schools on your Siarter Iaith Cymraeg Campus plans. Many of you perhaps are part of your school's criw Cymraeg. Nawr, dwi 'di bod yn dysgu ychydig am gefndir y Siarter Iaith a dwi'n clywed bod 'na tri gwobr y gellir eu hennill. Ydych chi'n cofio pa liwiau yw'r gwobrau? Ie, 'na chi. Yr efydd, yr arian a'r aur wrth gwrs. A dwi'n gwybod hefyd bod gan y Siarter ffrindiau enwog, sef Seren a Sbarc. A dwi'n gyfarwydd iawn â chân Seren a Sbarc ac yn ei chwarae ddi yn aml iawn yn Eisteddfod yr Urdd. Ond glywes i bod criw newydd o ffrindiau gan Seren a Sbarc erbyn hyn, sef Storm, Taran a Lloer. Arbennig. I've been learning a little about Cymraeg Campus and I hear there are three awards that can be won. Do you remember what colours they are? Yes, bronze, silver and gold, of course. And I also know that the Siarter Iaith has famous friends called Seren a Sbarc. I'm very familiar with Seren and Sbarc song and often play it at the Urdd Eisteddfod. But I've heard that Seren and Sbarc now have some new friends called Storm, Taran and Lloer. Da iawn, gwych. Reit, dewch i ni fynd trwy cwpl o reolau, a few rules. As you can see on the screen, there's a QR code. So you need to click on the QR code and put in the PIN. And remember, this is been done obviously on Kahoot, so smart devices will be required to participate. And we ask learners to participate in pairs as a group or as a class to ensure enough space for everyone to join. And learners must be responsible for managing smart devices, not teachers. If you are in a top three at the end of the quiz, take a picture of the learner or learners with the result screen and send it to siwan.richards@esgol.cymru with the name of the class and school to be placed on the leaderboard. Felly dyna ni, dyna'r rheolau i chi ar y sgrin o'ch blaenau chi. Ac os fyddwch chi yn dod yn y tri ucha, wel, allwch chi ddanfon wedyn llun ato ni drwy e-bostio siwan.richards@esgol.cymru. A fel o'n i'n gweud, gan gynnwys enw'r dosbarth a'r ysgol i ymddangos ar y tabl canlyniadau. Na i atgoffa chi am yr e-bost yna ar ddiwedd y cwis. Felly, yeah, I'll remind you later on of the email to send in the picture. Right, wel, dewch i ni gael fideo Seren a Sbarc tra bod chi yn cofrestru cyn i ni fwrw ati. Mae blwyddyn wedi hedfan, a'n harwyr nawr yn hŷn. Mae'n amser i ni ddathlu bod yn Gymru falch bob un. Ar ôl eu creu gan ddewin, gosodwyd iddynt swydd. Cael plant i sgwrsio yn Gymraeg, dim problem meddant rhwydd. Ein harwyr diolch am eich chwerthin a diolch am eich gwaith. Cawn ddathlu gyda'n gilydd yn Gymraeg. Ein harwyr Cynghorwyr, diolch am eich chwerthin a diolch am eich gwaith. Cawn ddathlu gyda'n gilydd yn Gymraeg. Gilydd yn Gymraeg. Yn Gymraeg. Yn Gymraeg. Wel nawr te, dim ond chi yn unig sy'n chwarae heddi, ond mae 'da ni gystadleuaeth bach arall yn digwydd yma heddi. Bydd Eleri o'r Siarter Iaith yng Ngheredigion yn mynd ben-ben yn erbyn Huw o e-sgol. So Eleri from Siarter Iaith Cymraeg Campus Ceredigion and Huw from e-sgol will also be competing today. I wonder where they will come out on the leaderboard. Eleri a Huw, wel, prynhawn da i'r ddau ohonoch chi. Nawr te, Eleri yn gyntaf, shwd wyt ti? Ti'n iawn na? Dwi'n iawn, diolch, Mark. Da iawn, ac yn barod i ateb y cwestiynau? Dwi'n barod i ateb y cwestiynau. Arbennig. A Huw, os ewn ni ato ti, wyt ti wedi bod yn, wel, ti wedi bod yn adolygu, wyt ti? Ti wedi bod yn adolygu lot fawr am gwestiynau i ymwneud â Cymru dros yr wythnosau diwetha yma, felly wyt ti hefyd yn barod, wyt Huw? Barod i ateb, barod i ennill heddiw, Mark. Ho, ho, ho! Barod i ateb a barod i ennill. Gewn ni weld. Ga i ofyn yn gyntaf i chi, achos pawb sydd yn cofrestru, maen nhw'n cael ffug enw, yndyn nhw? Maen nhw'n cael nickname. Felly, beth yw dy ffug enw di, Huw, i ni cael ysgrifennu fe lawr fan hyn? Y Wise Mink ydw i, Mark. Mae o'n Y addas. Wise Mink. Wise Mink, ie. Yeah. Mae o'n addas achos mae'r cymeriad yn gwisgo coron ar ei ben, achos maen nhw'n gwybod bod fi'n mynd i ennill. Gewn ni weld, gewn ni weld, Huw, ond dymuniadau gorau, pob lwc i ti, Huw, oce? Felly newn ni chwilio allan am y Wise Mink. Ac Eleri, os ddewn ni ato ti gyda dy enw ffug di, dy nickname di? Helpful Fox. O, Helpful Fox. Reit, wel dyna ni. Felly, ffug enw Eleri. Eleri's nickname is Helpful Fox. And then Huw's nickname is A Wise Mink. So let's look out and see where they come on the table here. Felly, da iawn wir. Edrych ymlaen i weld y tabl. A gyda llaw, nes i anghofio dweud pwy ydw i. Yn enw i yw Mark, a fi fydd y quiz feistr yn cadw cwmni i chi heddi. So I'll be the quiz master today, and my name is Mark. Felly, heb fwy o siarad, beth am i ni fynd amdani? A dwi'n siŵr bod chi gyd yn eich tîmau'n barod ac yn edrych ymlaen at ateb y cwestiynau. Mi wna i ofyn pob cwestiwn yn Gymraeg ac yn Saesneg, a bydd 30 eiliad i chi ateb pob cwestiwn. So, without further talking, let's get started. And I'm sure you're ready in your teams and looking forward to answering the questions. So I'll ask each question in Welsh and English, and you'll have 30 seconds to answer each one. So, enjoy, everyone. I ni'n barod i fynd amdani ac i ni'n barod ar gyfer y chwech rownd. Okay, a dyma ni, y rownd cynta. Pob lwc i chi. Dyma ni de. Y rownd gynta, rownd Cymru. Okay, rownd Cymru. Beth yw blodyn cenedlaethol Cymru? Rhosyn, Cennin Pedr, Ysgall neu Meillionen? So what is the national flower of Wales? Rose, daffodil, thistle or shamrock? Dyna ni de. Dyna'r dewis i chi. Beth yw blodyn cenedlaethol Cymru? Rhosyn, rose, Cennin Pedr, daffodil, ysgall, thistle neu meillionen, shamrock? O, dyna ni. Reit, wel mae yna 464 ohonoch chi wedi ateb yn gywir. Ie, yr ateb cywir oedd Cennin Pedr, daffodil. Well done, da iawn chi. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesa. Beth yw lliw y ddraig ar faner Cymru? What colour is the dragon on the Welsh flag? Coch, red. Glas, blue. Melyn, yellow. Neu gwyrdd, green. Beth yw lliw y ddraig ar faner Cymru? Deg eiliad. Na ni, gwasgwch y botymau yna. Pump eiliad i fynd, 5 seconds. Beth yw'r ateb cywir fan hyn, tybed? O, 670 ohonoch chi gyda'r ateb cywir. Well done. Ie, yeah. Coch, wrth gwrs. Red. Dyna beth oedd yr ateb cywir, felly da iawn chi. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Beth yw enw prif ddinas Cymru? What is the capital city of Wales? Abertawe, Swansea, Casnewydd, Newport, Caerdydd, Cardiff, neu Wrecsam, Wrexham? Beth yw prif ddinas Cymru? Atebwch y cwestiwn, pump eiliad i fynd. Dewch i ni weld beth yw'r ateb cywir. The right answer is Caerdydd. Ie, yeah, Cardiff. 565 ohonoch chi yn gywir. Well done, da iawn chi. Ac at y cwestiwn nesaf, pwy yw prif weinidog Cymru? Who is the First Minister of Wales? Eluned Morgan, Mark Drakeford, Mark Griffiths neu Eluned Williams? Pwy yw prif weinidog Cymru? Eluned Morgan, Mark Drakeford, Mark Griffiths neu Eluned Williams? Pob lwc. 81 ohonoch chi wedi dweud Mark Griffiths. Ydw i'n edrych fel Prif Weinidog Cymru? Dwi ddim yn meddwl. Ond mae 370 ohonoch chi wedi dweud yr ateb cywir. Ie, Eluned Morgan is the First Minister of Wales. Da iawn. A nesa, ble mae Amgueddfa Werin Cymru? Where's the Welsh Folk Museum located? Sir Gaerfyrddin, Carmarthenshire, Aberystwyth, Bangor, or Sain Ffagan, St Fagans? Ble mae Amgueddfa Werin Cymru? Dyna'r dewis i chi, Sir Gaerfyrddin, Carmarthenshire, Aberystwyth, Bangor neu Sain Ffagan, St Fagans. Dim lot o amser ar ôl. A dyna ni, 297 ohonoch chi wedi dweud, ie, yeah, Sain Ffagan, St Fagans, cywir, da iawn chi. Felly, mlaen â ni at y cwestiwn ola yn y rownd yma. Beth ydyn ni'n ddathlu ar Mawrth y cynta? What is celebrated on March the 1st in Wales? Diwrnod yr Iaith Gymraeg, Welsh Language Day. Dydd Gŵyl Dewi, St David's Day. Diwrnod y Ddraig, Dragon Day. Neu Eisteddfod Genedlaethol, National Eisteddfod. Beth ydyn ni'n dathlu ar Fawrth y cynta? Dim llawer o amser ar ôl. Dewch i ni weld. Ie, yr ateb cywir yw Dydd Gŵyl Dewi, St David's Day. 578 ohonoch chi yn gywir. Well done, da iawn chi. A dyna ni, y rownd gyntaf felly. Odyn ni'n mynd i weld y tabl. Dewch i ni weld pwy sydd ar y blaen. Who's leading on the scoreboard? It's outstanding puffing at the moment. Okay, there's no sign of helpful fox and there's no sign of a wise mink. Felly, o, dim yn dda o gwbl, Huw Eleri, dim yn dda o gwbl. Ydych chi'n gwybod lle i chi yn y tabl hyd yn hyn? Do you know where you stand on the scoreboard? Yes, ydw. Eleri? 53. 53rd. 53rd, right. OK, a Huw, lle wyt ti? 52. Na, dim, dim go iawn, dim go iawn. Dwi'n safle 82 yn anffodus, Mark. 82, o wel, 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 mae rhaid chi siapoi, mae rhaid chi siapoi, reit, oce. Felly, outstanding Puffin, well done. You're leading the scoreboard at the moment, da iawn, outstanding Puffin. Felly, ond mae Speedy Honey Bee ar y ffordd hefyd lan, da iawn, Dynamic Magpie. Well done, keep going, keep going. Reit, ewn ni mlaen at y rownd nesaf. We'll move on to the next round. Round teledu a cherddoriaeth yw'r rownd yma. OK, so ewn ni at y cwestiwn cynta. Dyma ni de. Beth yw enw'r rhaglen deledu mae Jed, Lloyd, Cadi a Jack yn cyflwyno? What is the name of the TV programme that Jed, Lloyd, Cadi and Jack present? Nawr te, Rownd a Rownd, Newyddion Ni, Utopia neu Stwnsh Sadwrn? Beth yw enw'r rhaglen deledu mae Jed, Lloyd, Cadi a Jack yn cyflwyno? Rownd a Rownd, Newyddion Ni, Utopia neu Stwnsh Sadwrn? 5 eiliad i fynd. Mae'r atebion yn dod mewn 'ma. Ie, dyna chi, rhan fwyaf ohonoch chi wedi dweud Stwnsh Sadwrn. Felly, well done, Stwnsh Sadwrn yw'r ateb cywir. 330 ohonoch chi yn gywir. Da iawn. Mlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Pa chwaraeon sydd yn thema i raglen Techers? Which sport is featured in the Welsh kids show Techers? Rygbi, athletau, athletics, pêl-droed, football, neu tennis? Pa chwaraeon sydd yn thema i raglen Techers? 10 eiliad i fynd. Rygbi, athletau, athletics, pêl-droed, football, neu tennis? Dewch i ni weld beth yw'r ateb cywir. Yr ateb cywir yw, ie, pêl-droed, football, 576 ohonoch chi yn gywir. Da iawn. Reit, oce, y cwestiwn nesaf. Pwy wnaeth ganu y gân Yma o Hyd? Who sang the famous Welsh song Yma o Hyd? Tom Jones, Dafydd Iwan, Bonnie Tyler neu Bryn Terfel? Pwy wnaeth ganu y gân Yma o Hyd? Tom Jones, Dafydd Iwan, Bonnie Tyler neu Bryn Terfel? Pwyswch y botwm na os ych chi'n gwybod yr ateb. 5 eiliad i fynd, 5 seconds. A'r ateb cywir yw, ie, yeah, Dafydd Iwan yn y glas fyna. 367 ohonoch chi yn gywir. Da iawn, Dafydd Iwan. Oce, at y cwestiwn nesaf yn y rownd yma. Beth yw enw'r sianel Gymraeg i blant? What is the name of the Welsh language children's channel? Cariad, Cwtch, Cyw neu Draig? Beth yw enw'r sianel Gymraeg i blant? Cariad, Cwtch, Cyw neu Draig? 10 eiliad, 10 seconds to answer this question. 5 seconds. Ydych chi'n mynd i gael hwn yn gywir? 510 wedi dweud Cyw! Hollol gywir i ddweud Cyw. Ie, yeah, da iawn chi. Well done. Reit, ac at y cwestiwn nesaf. Pwy sy'n canu'r gân Caredig? Who sings the song Caredig? Elin Fflur, Eden, Meinir Gwilym neu Bronwen Lewis? Pwy sy'n canu'r gân Caredig? Elin Fflur, Eden, Meinir Gwilym neu Bronwen Lewis? 10 eiliad i fynd a fe welwch chi llun fyna, falle fo hwnna'n helpu chi. Look at the picture. It could help you to answer this question. Eden yw'r ateb cywir. 235 ohonoch chi wedi ateb hwnna yn gywir. Felly ie, Eden wrth gwrs oedd yn canu'r gân Caredig. Da iawn chi. A'r cwestiwn nesaf, beth yw enw'r rhaglen sydd wedi ei lleoli yn Pontypandy? Which Welsh TV series is set in the fictional town of Pontypandy? Sam Tân, Deian a Loli, Criw'r Cwt neu Rownd a Rownd? Remember, look at the picture. Look at the picture, okay? Edrychwch ar y llun. Beth yw enw'r raglen sydd wedi lleoli yn Pontypandy? Pump eiliad, Sam Tân, Deian a Loli, Criw'r Cwt neu Rownd a Rownd? O, oh, diolch byth. Ie, yeah, 670 ohonoch chi'n gywir drwy ddweud taw Sam Tân, wrth gwrs, sydd wedi lleoli yn Pontypandy. Da iawn chi. Reit, wel dyna ni. Dyna'r ddiwedd ar y rownd yna. Cyn i ni fynd at y rownd nesaf, dewch i ni weld sut mae pethau yn dod yn ei flaen yma. Unwaith eto, there's no sign of helpful fox or a wise mink. No, I can't see them on the scoreboard, but the outstanding puffin is outstanding this afternoon. Felly da iawn, outstanding puffin. sydd ar y blaen ar y sgorfwrdd ar hyn o bryd. Focus Goat is quite close as well. Dynamic Magpie is getting closer. Well done. Speedy Honey Bee. Mystical Bear. Boys bach. Na ni, da iawn chi, ond Outstanding Puffin yn neud yn arbennig. Keep going. Dalwch ati, dalwch ati. Reit, ewn ni mlaen de at y rownd nesa. Pa rownd sy'n nesa tybed? Ah, rownd chwaraeon. Mi fydd Huw wrth ei fodd gyda'r rownd yma. So, let's go for the first question nawr te. Oce, ewn ni mlaen at y cwestiwn cyntaf. Pa glwb pêl-droed Cymraeg sy'n chwarae yn Stadiwm Liberty? Neu Swansea.com, wrth gwrs, erbyn nawr. Oce, Swansea.com. Cardiff City, Newport County, Swansea City AFC, neu Wrexham AFC. Falle bod fi wedi rhoi digon o glyw i chi fyna, okay, drwy weud enw newydd y stadiwm. Okay. It used to be sta Liberty Stadium, but it's Swansea.com by now. Is that a clue? I hope it is. Wel, dyna ni. Ie, yeah, Swansea City, wrth gwrs. Ie, yeah, Swansea City, 293 of you. I'm not sure we got any fans of Swansea City. I'm a big fan of Swansea City. Yes, I am. But they're not doing very good at the moment, unfortunately. Right, okay, da iawn chi. Ewn ni mlaen at y rownd nesaf. Sori, yr cwestiwn nesaf. Pa chwaraeon mae Elinor Barker yn cystadlu ynddi? Which sport does Elinor Barker compete in? Beicio, cycling, nofio, swimming, athletau, athletics, neu tennis? Pa chwaraeon mae Elinor Barker yn cystadlu ynddi? Os yna gliw fyna yn y llun? Beicio, cycling, nofio, swimming, athletau, athletics, neu tennis? Gwasgwch y botwm. Ah, da iawn, ie. Yeah. Beicio, cycling, oedd yr ateb cywir. 621 ohonoch chi yn gywir. Da iawn. Mlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Pa chwaraeon mae Jonny Clayton yn chwarae? In which sport does the Welshman Jonny Clayton shine? Bowlio, bowling, dartiau, darts, rhedeg 800 metr, 800 metre running, neu pysgota, fishing? Pa chwaraeon mae Jonny Clayton yn chwarae? Pwyswch y botwm 'na, pump eiliad i fynd. Ydych chi'n mynd i gael hwn yn gywir? 540 yn gywir drwy ddweud dartiau. Ie, yeah, darts wrth gwrs. Da iawn i bawb ddwedodd darts fyna. Well done. Excellent. Right. Dyna ni. Oce, i ni'n bwrw mlaen, fi'n credu, at y rownd cyffredinol nesa. Oce, rownd cyffredinol. General knowledge. Oce, dyma ni de. Y cwestiwn cynta i chi yn y rownd yma. Beth yw enw'r sianel deledu Cymraeg? What is the name of the Welsh language TV channel? BBC Cymru, ITV Wales, S4C neu Channel 4, Channel 4? Beth yw enw'r sianel deledu Gymraeg? BBC Cymru, ITV Wales, S4C neu Channel 4? Pump eiliad i ateb y cwestiwn yma. Cwpl o gliwiau chi fyna yn y lluniau, mae'n siŵr. 243 ohonoch chi yn gywir gyda'r cwestiwn yma. Yr ateb yw, wrth gwrs, ie, S4C. Da iawn, 243 ohonoch chi. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesa. Beth yw enw'r bwyd Cymreig sy'n cynnwys cig oen a llysiau? What is the name of the Welsh dish made with lamb and vegetables? Cawl, rarebit, bara brith neu laverbread? Beth yw enw'r bwyd Cymreig sy'n cynnwys cig oen a llysiau? Cawl, rarebit, bara brith neu laverbread? 5 eiliad i ateb y cwestiwn yma. Edrychwch ar y llun. Look at the picture. Da iawn, 438 ohonoch chi'n gywir drwy ddweud cawl. Da iawn chi, ie, cawl yw'r ateb cywir. Da iawn. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesa. Be sy'n arbennig am selsig Morgannwg? What is special about Glamorgan sausages? Maen nhw wedi eu coginio mewn ffatri arbennig, made in a special factory. Does dim cig ynddyn nhw, there is no meat in them. Maen nhw ond ar gael yn Sir Morgannwg, they are only available in Glamorgan, neu maen nhw'n cynnwys cig oen, they're made with lamb meat. Beth sy'n arbennig am selsig Morgannwg? Ateb os gwelwch chi fod yn dda? Nawr te, yr ateb cywir oedd, does dim cig ynddyn nhw. There is no meat in them. 241 of you did the right answer. Yes, well done. Da iawn chi. 241 ohonoch chi gyda'r ateb cywir fyna. Da iawn. Oce, mlaen â ni de at y cwestiwn nesa. The next question. Pa awdur Cymreig a sgrifennodd The BFG a Matilda? Which Welsh author wrote The BFG and Matilda? Anthony Hopkins, Cerys Matthews, Dylan Thomas or Roald Dahl? Pwy awdur Cymreig a ysgrifennodd The BFG a Matilda? Dyma'i lun e ar y sgrin o'ch blaenau chi. 10 eiliad i fynd. Anthony Hopkins, Cerys Matthews, Dylan Thomas neu Roald Dahl? Pwy sydd yn y llun yna? Cywir! Ie, 591 yn gywir. Roald Dahl, wrth gwrs, oedd yn y llun yna, a Roald Dahl oedd yr ateb cywir. Da iawn. Reit, y cwestiwn nesa. Mae to Stadiwm Principality yn gallu agor a cau. The Principality Stadium in Cardiff has a retractable roof. Is that true or false? Cywir neu anghywir? 15 eiliad. Cywir yw'r coch, anghywir yw'r glas. Mae to Stadiwm Principality yn gallu agor a cau. Ydy hwnna'n wir neu yn anghywir? Cywir, ie, ydy. Mae e'n gallu agor a cau. 469 ohonoch chi wedi rhoi'r ateb cywir i fi fyna. Da iawn chi. It's true. Da iawn. Oce, a mlaen â ni de at yr un nesa. Y gair Cymraeg am love yw cwtsh. The Welsh word for love is cwtsh. Is that true or false? Cywir neu anghywir? Y gair Cymraeg am love yw cwtsh. Cywir neu anghywir? 10 eiliad i fynd i ateb y cwestiwn yma. 5 seconds. Pwy sy'n mynd i roi'r ateb cywir fan hyn, tybed? O, chi'mo beth, ie, yeah, na, y gair Cymraeg am love yw cwtsh. 410 ohonoch chi wedi rhoi'r ateb cywir, sef anghywir. Y gair Gymraeg am love yw, wel, cariad, ie? Yeah? Cariad? Ydych chi'n dweud, ie, cariad? Dim cwtsh, dim cwtsh, na. Ond da iawn i 410 ohonoch chi i ateb yn gywir fyna. Felly, anghywir, false, oce? Okay? Da iawn. Oce, okay, ymlaen â ni de, at y sgorfwrdd fan hyn. Dewch i ni weld beth sy'n digwydd ar y sgorfwrdd. O, reit, oce. Okay. Focused Goat sydd ar y blaen, ar dop y scoreboard. Focus Goat. Well done to the Focus Goat. leading at the moment. Then we've got Mystical Bear, Harmonic Rhino, Dynamic Magpie, Speedy Honey Bee. Right, and there's no sign of Eleri and Hugh. A Helpful Fox and a Wise Mink. Shall we head back to them and see where are they in the scoreboard at the moment? Eleri, where are you standing at the moment on the scoreboard? Dwi'n agosau, I'm getting closer. Right, okay. Rhif 12. Oh, rhif 12. So Helpful Fox Eleri is in the 12th position on the scoreboard. Let's find out where Hugh is. Hugh, where are you at the moment? Dwi'n gwella hefyd, Mark, ond dwi dal tu ôl Eleri. Dwi yn safle 16, ond dwi'n agosau hefyd. Ddim yn bell iawn, felly safle 16. Hugh's position is 16 at the moment on the scoreboard. Felly, na ni, mae eisiau nhw ddal lan yn does e, ond Focused Goat, well done, da iawn. You're leading at the moment. Felly, da iawn, chi sy'n ar dop y sgorbwrdd ar hyn o bryd. Reit, ewn ni mlaen at y rownd nesa. A rownd nesa, rownd Cymraeg Campus. Felly, mi ddylech chi gwybod yr ateb i'r cwestiynau yma, fi'n siŵr. Beth yw enw'r rhaglen y Siarter Iaith ar gyfer ysgolion cyfrwng Saesneg? Okay. What is the name of the Language Charter Programme for English Medium Schools? Cymraeg Bendigedig, Cewri Cymraeg, Cymraeg Campus neu Cymraeg All the Way? Dyna ni. Beth yw enw'r rhaglen y Siarter Iaith ar gyfer ysgolion cyfrwng Saesneg? Cymraeg Bendigedig, Cewri Cymraeg, Cymraeg Campus neu Cymraeg All the Way? Pwy sy'n ar ateb cywir fan hyn? Da iawn, 398 ohonoch chi yn gwybod yn iawn. Ie, yeah, Cymraeg Campus yw'r ateb cywir. Da iawn, da iawn chi. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Reit, dyma ni y cwestiwn nesaf. De. Beth yw lliwiau gwobrau Siarter Iaith Gymraeg Campus? Beth yw lliwiau gwobrau Siarter Iaith Cymraeg Campus? What are the colours of the Cymraeg Campus Language Charter Awards? Reit, dyma ni de. Coch, gwyn a gwyrdd, red, white and green. Neu glas, gwyn a coch, blue, white and red. Neu falle aur a platinwm, gold and platinum. Neu aur, arian ac efydd, gold, silver and bronze. Diolch mlaen. Ei, da iawn. 448 wedi gwasgu'r botwm gwyrdd yna. Aur, arian ac efydd, gold, silver and bronze. Da iawn chi, arbennig. Ymlaen â ni felly. Pryd mae Dydd Miwsig Cymru? In which month of the year is the Welsh Language Music Day celebrated? Chwefror, February, Ebrill, April, Awst, August, neu Rhagfyr, December? Pryd mae Dydd Miwsig Cymru yn cael ei ddathlu? Pa fis? Chwefror, Ebrill, Awst neu Ragfyr? Gwasgwch y botwm na, cwpl o eiliadau ar ôl. A'r ateb cywir yw Chwefror. Ie, yeah, y coch yna. 279 ohonoch chi wedi rhoi'r ateb cywir. Da iawn chi. Felly cofiwch, mis Chwefror i ni'n dathlu Dydd Miwsig Cymru. Ymlaen â ni. Dyma ni de. Rownd pwy yw'r Cymry sy'n nesa. Lluniau pwy yw'r Cymry. Oce. Dyma ni de. Pwy yw'r person yma? Pwy yw hwn? Who is this person? Okay, chwarae rygbi. Shane Williams, Alun Wyn Jones, JPR Williams neu Jack Morgan? Pwy yw'r person yma yn y llun? Who is this person in the picture? Shane Williams, Alun Wyn Jones, JPR Williams neu Jack Morgan? 5 eiliad i fynd, 5 seconds. Pwy yw'r person? Ie, yeah, 357 ohonoch chi yn gywir wedi gwasgu'r botwm gwyrdd. Jack Morgan, wrth gwrs, oedd yr ateb cywir. Da iawn chi. Reit. Pwy yw hon nesa? Who is this person on the screen here? Is it Alicia Scott, Kizzy Crawford, Cassie Wyn neu Gwenno? Pwy yw hon? Dyma'r llun i chi. Oce, dyma'r llun i chi. Alicia Scott, Kizzy Crawford, Cassie Wyn neu Gwenno? Pump eiliad. Gwasgwch y botwm 'na. O! 141 ohonoch chi wedi dweud Alicia Scott. Felly, da iawn, chi'n gywir i ddweud Alicia Scott sydd yn, yn feirniad. She's a judge, of course, on Y Llais on S4C. Da iawn chi. Oce, yr un nesa. Pwy yw'r rhain? Who are these in the picture here? Bill a Ben, Ant and Dec, Dom a Lloyd neu Mark a Huw? Pwy yw'r rhain yn y llun? Bill a Ben, Ant and Dec, Dom a Lloyd neu Mark a Huw? Ddim yn meddwl bod nhw'n edrych yn debyg i fi a Huw. Na. Ewch i ni weld. O, o, yr ateb cywir. 255 yn gywir. Ie, yeah. Dom a Lloyd, wrth gwrs, yw'r ateb cywir. Da iawn chi. Dom a Lloyd, wrth gwrs, ie, yeah, dyna nhw fyna. Da iawn. Oce. Okay. Reit. Pwy yw hon? Pwy yw hon sydd yn y llun? Look at the picture, okay. Is it Jemima Nicholas, Patty Flynn, Shirley Bassey or Betty Campbell? Who is this person on the screen? Jemima Nicholas, Patty Flynn, Shirley Bassey, or is it Betty Campbell? Take a closer look. 5 seconds to go. There we go. That's the picture. And well done. 342 of you said yes, Betty Campbell. Well done. Da iawn chi. Dyna ateb cywir felly. Betty Campbell oedd yn y llun yna. Da iawn. Oce, okay, mlaen â ni at yr un nesaf de. Pwy yw hwn? Te. Edrychwch ar y llun unwaith eto. O, oh, fi'n gwybod hwn. Mr Urdd, Sally Mally, Super Ted neu Sam Tân? Pwy yw hwn? Chi'n nabod y, yr, y person yma? Ie. Yeah. Mae gwyrdd yn y llun, mae coch yna, mae gwyn yna. Mr Urdd, Sally Mally, Super Ted neu Sam Tân. Gwasgwch y botwm. O, oh, da iawn. 518 ohonoch chi yn gywir i ddweud, ie, yeah, Mr Urdd oedd yr ateb cywir. Da iawn, llongyfarchiadau i chi ar ateb hwnna'n gywir. A fi'n credu bod ni un bach ar ôl, fi'n credu, yn y rownd yma. Cwestiwn ola, pwy yw hon? Pwy yw hon sydd yn y llun? Look at the picture once again. Is it Angharad James, Jess Fishlock, Sian Rogers or Amy Lee? Amy Lear? Ife? Dyna ni, dyna'r llun. Angharad James, Jess Fishlock, Sian Rogers or Amy Lear? Ie, yeah, Jessica Fishlock, Jess Fishlock, wrth gwrs, oedd yr ateb cywir. 408 ohonoch chi yn gywir gyda y llun yna. Ie, yeah, dyna hi, dyna Jess Fishlock, wrth gwrs, yn chwarae. Neu mi oedd hi'n chwarae pêl-droed dros Gymru. Ond erbyn hyn wedi ymddeol. She's retired. Dyna ni, da iawn chi. Wel, dyna ni. Reit, dewch i ni weld. Pwy sydd ar y blaen a pwy sydd i ennill? O, dyna ni. Reit. Pwy sy'n gynta? Focused Goat. Da iawn yn gynta. Yn ail, Harmonica Rhino. Ac yn drydydd, Speedy Honey Bee. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i chi. There we go, the first, second and the third on the podium there. Well done to you all. But Fantastic work by Focused Goat there. Well done. And there's no sign of Eleri or Hugh, Helpful Fox or a Wise Mink. Dim sôn amdani nhw o gwbl. Wel, da iawn chi gyd. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Ewn ni nôl at Eleri a Hugh. Hugh, a oedd y cwestiynau yna chydig bach yn anodd efallai? Eitha anodd, ond y cwestiwn anodd dda, o'n i'n meddwl oedd yr un Alicia Scott, achos oedd y bloc dros ei gwyneb i tan yr eiliad ola. Do'n i'm yn siŵr pwy oedd yna, felly nes i gael o'n anghywir, ta waith. Nes i gael hwnna'n anghywir. O'n i'n meddwl taw Kizzy Crawford oedd y llun yna, ond na, Alicia Scott oedd yr ateb. Felly, well lwc tro nesaf gobeithio, Hugh, oce? Okay? Gei di well lwc arni tro nesaf nawr. Mae eisiau ti adolygu yn fwy efallai hefyd, oce? Okay? Siŵr o wneud. Diolch yn fawr iawn i ti, Hugh, am gymeryd rhan. Eleri, sut ath hi gyda ti? Wyt ti'n gwybod pa safle nes ti orffen? Ydw. Rhif 13, Mark. Ddim yn ffôl, ddim yn ffôl. Oedd na ambell i gwestiwn yn dal ti allan o gwbl? Roeddwn i'n poeni am y cwestiynau chwaraeon. I was worried about the sport competition questions. Ond roedd lot o hints yna. Oedd. Felly, lwcus o'r lluniau a beth o ti'n dweud, Mark, i helpu fi gyda rownd chwaraeon. Ac o'n i'n hapus gyda rownd y Siarter Iaith. O'n i'n gwybod yr atebion. I knew the answers for that round. So I was, whew! Ie, yeah, da iawn. Wel, da iawn. Diolch yn fawr iawn i ti, Leri, hefyd, ac i Hugh am gymeru rhan. Diolch yn fawr iawn hefyd i Siwan, sy tu ôl y llenni, behind the scenes. Thank you, Siwan, for controlling everything this afternoon hefyd. Diolch yn fawr iawn. And well done to you all in this quiz today. And remember to email siwan.richards@esgol.cymru to let us know who was first, second and third. Now then, we'll see you all next week for the second quiz with a whole new set of questions. Welwn ni chi wythnos nesa ar gyfer cwis arall llawn cwestiynau newydd sbon. Ond diolch o galon i chi gyd am ymuno gyda ni fan hyn ar y cwis y pnawn 'ma, a fe welwn ni chi yr wythnos nesa. Tan hynny, hwyl fawr i chi gyd. Hwyl fawr!